Seneta wa Nyandarua John Methu nĩwasaanĩsye ĩngĩ ĩtina wake kũlĩsa kĩtaanĩ na kũsomea Mũsumbĩ Doctor William Ruto metho kwa metho ĩũlũ wa ũvalũku wa silikalĩ yake ya Kenya Kwanza. Ayasya we ndeũmũkĩa, ekĩte kwĩthĩwa nũmũnengete ndaĩa vala kaneeni ka Methu kavũiwe mala kauta. Methu aneenea kyathĩnĩ kya kũvoya mwĩĩ wa ũla ũnaĩ mũyumbe wa Olkalou David Kiaraho aitata mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kũneena naĩ ĩũlũ wa Rigathi Gachagua, ũndũ Methu ũkwasya Kimani Ichung'wah wĩthĩĩtwe aineena mbũmbanonĩ syĩ kĩvathũkany'o. Olkalou oye! Mũvũavũano na wia nĩwakũsĩwa misanĩ ya kũvoyea akw'ũ ya ũla ũnaĩ mũyumbe wa Olkalou David Kiaraho kũya Nyandarua, ĩtina wa seneta wa kaũnti ĩsu John Methu kũlĩsa kĩtaanĩ na kũneena na ene nthĩ vala wethĩwa aivoew'a kaneeni. Ngoja, Mheshimiwa Kwenya, wewe nipatie nafasi. Hapa ni nyumbani, kwani senator wa hapa ni nani? Methu ambĩĩa na kwasya mũtũtia Kiaraho nĩwakanĩtye atongoi ma kĩsio kĩĩ maikalike kyamanĩ kya UDA, aiweta kana nĩ kĩthũku atanamba kũmũvĩndũkĩa Mũsumbĩ William Ruto na kũmũtavya kana ndekũmũkĩa, ĩndĩ akĩtĩte kũmũnenga ndaĩa. Mnajua huyu Kiaraho, siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA, huyu Mheshimiwa Kiaraho alituambia hiyo chama ni mbaya, hataingia, ataenda kwa chama mzuri. Na watu wa hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie, mimi kama John Methu, nakuheshimu kama Rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama Amiri Jeshi Mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni wa rika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu, Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini, Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Ĩtina wa Methu kũkwatiwa kaneeni nĩwethĩwa aimũlũnga mũsumbĩ aiteta nũndũ wa mĩlati ĩla ĩminĩte na kũkwama kĩsionĩ kĩĩ, aiweta amwe ma malelũ ala mũsumbĩ wamathie kũmaseũvĩsya na ũtaaĩsa kũmaseũvĩsya. Sasa nikisema, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha, kwenda kwa haraka, itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Kuna barabara tulikubaliana na nyinyi. Mimi nataka niwahakikishie, wacha ile imesemwa hapa. Kuna ingine hata nimeongeza. Yes. Kwa sababu ninajua how to do it. Kuna mahali inaitwa kwa Wanjiku. Na kuna mahali inaitwa kwa Milka. Si namna hiyo? Hiyo sehemu yote barabara yenu mimi nakuja nayo. Relax. Mimi nilisema na nitakuja nayo. Unajua, Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli. Na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ĩtina Methu nĩweethĩwa aivoew'a kaneeni ĩngĩ ĩtina wa kũmũkany'a mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ Kimani Ichung'wah nũndũ wa kũmũuma mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, vala weethĩwa aimũĩkĩĩthya Gachagua kana ene nthĩ nĩmekũmũkwata mbau. Kiongozi yangu, party leader yangu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Olkalou ujisikie uko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani, Olkalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Olkalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpeachiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo ako hapa, mtusi ndio tujue wewe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Titus Makau.